Asii Kim Nielsen Narup, oqarputit atuarfiup pilersinneqarnissaa nukinginnartoq. Taamaattorli uani sanaartornissami aningaasalersueriaasissaq OPP-mik taaneqartartoq, tassa pisortat aammalu namminersortut kattullutik aningaasalersueriaasiat tassani qinerneqarsimavoq. Sooruna taanna kommunimiit aalajangiiffigissi taamatut aningaasalersuisoqassasoq? Tassa siullermik pisariaqartitagut ima ataatsimik isigalugu sanaartugassat tungaatigut annertoorujussuupput, imaali allannerinnarmi uagut kommuneqarfittut kisitta naammassisinnaanngisatsinnik. Aamma ukiorpaalunngulerpoq nunatsinni aningaasalersueriaatsinnik allanik nutaanik ujartuisoqarmat, uagut aamma kommuneqarfitsinni kommunalbestyrelse aqqutigalugu taanna kissaatigisimavarput. Taamaammat una nangaasaarilaarpaluttutut. Aap. Tusaavara una professori aamma oqaatigissavara Namminersorlutik Oqartussat aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiata april 2015-imi ilitsersuusiornikuuvoq, taamaammat piumasaqaatit uagutsinnut misissueqqissaarnissamut annertoorujorujussuupput, taakkulu maleqqissaarpagut. Ja. Tassami una mianersoqqusisoq erseqqissulluinnartumik mianersoqqusivoq tassa aningaasaliisartut, ila, namminersortut aningaasaliigunik soorunami aamma iluanaaruteqarnissartik taanna ujartussavaat, aammalu oqaatigineqarpoq pikkoriffigalugu tamanna. Ukiunilu 30-ni kommuni taarsersuilissappat kinguaariinnut tulliuttussanut taamatut aningaasanik qanoq akiligassaannik ingerlatseqqinnissaq mianernanngila? Isumaqarpunga oqaatigisariaqarlugu erseqqissorujussuarmik kommunalbestyrelsimi eqqummaariffigeqqissaaratsigu soorunami qitornatsinnut ernuttatsinnullu aningaasatigut nammakkiinnaviannginnginnata taakkua artugaannik, taamaattumiguna isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussani qanittuararsuarmik suleqateqarnitta aamma qulakkiissagaa akisussaassusilimmik aamma aningaasatigut uagut pissusilersornissarput taanna qularutigineqassanngilaq taamaattumik. Akisussaassusilimmik aningaasaliinissaq taanna qanoq qularutigineqassanngikkuni soormi namminersortut aningaasaliisut ujarneqassappat taakkumi qanoq ernialersuisinnaagamik allanillu aamma piumasaqarlutik sanaartornerup kingorna ukiuni 30-ni. Soormi kommuni nammineerluni aningaasaliinissamik ujartuinngila? Tassa uani OPP aqqutigalugu aningaasalersuinermi. Taava ukiumi ukiumut sanaartugassanut aningaasaliisutut illuartittakkatta silaannaqarnerulernissaa aamma angusinnaagatsigu, taamaalilluni Nuup avataani Paamiuni Ittoqqortoormiuni Tasiilamilu pisussaaffigut sanaartugassanut aamma pilertornerusumik naammassisinnaagatsigit. Taamaammat una soorunami misissueqqissaarnerit ingerlapput aamma taakkua kusanarnerpaamik inaalippata taanna piviusunngorsinnaassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.